Das sin die Dinger do. Wenn die do obe stehn, ha? Mach ich mal geschickt, oder? So, bau sie runter. Nein, spring net um mich. Aber wart mal, der Scheißdreck do, da muss ich gar net weg. Ich mein, ich seh keiner mehr. Und die Bastelbank, so komme. Ja, die stellst mir jetzt. Ja, die hab ja die Blöcke anders jetzt schon. Hab ich gewusst, oder? Dass er das macht. Pass auf. Hört mal. Becher. So, machen wir Dächer für alle Fälle. So, jetzt darf ich diesen blöden Boden ausbessern, oder? Weil das schaut jetzt bescheuert aus. Der fix, der Boden is so bescheuert gesetzt. Hey, ich mein, der Block is von alle Seiten gleich. Aber auf einer echten bayerischen Baustelle machst du das zweimal, gell? Ganz normal. Das tun die Bayern gern. Die sollten stimmen. Wobei, so schlimm war's gar net, glaub ich. Da drüben noch. Weil wenn die net stimmt, dann krieg ich die Krise. Und eine Krise, die brauchen wir net. Freunde, passt. So, hier is auch fertig. 224. Langt erst einmal. Auf jeden Fall kommt da eine Reih drauf. Und dann haben wir gesagt, noch zweite Reih. Und dann sehen wir weiter. Ja, ich glaub fast, ich muss noch ein bissel hinten ziehen, ha? Eventuell. Sehen wir schon, vielleicht ziehen wir die Halle noch ein bissel länger. Moment, da geht's richtig. Und da drüben machen wir das Gleiche. Aber schaut sich doch gut aus. Das ist die Frage, gell? Bekanntermaßen baue ich ohne Plan. Oh, Scheiße. Da hab ich so en Bummel drin, schee. Ja, ich weiß ja net. Gefällt dir sowas? Oder sollte man? Grad bis daher, hä? Oder is in der Mitte weg da? Ich glaub, den muss ma ausknobeln. Aber der Kartomat, der muss raus. Ja, das war schon mal der Boden. Da herum. Weil, wieso mal, da kommt der Boden her. Oder wenn ma da wahrscheinlich en Fenter einerwerfen. Aber die Schrägen da, die könne ma net aufziehen. Das geht doch net aus. Mit dem Bogen da unten geht das eh net. Weil ich wollt ja von da aus auf mei Tor schauen. Ich Depp. An das hab ich gar net gedacht. Und da haben wir gesagt, da ist das Licht drin. Bedeutet theoretisch, das müsste gelb werden. Das heißt, da muss ein Doppel her. Ja, ein Doppel und dann hinten um. Hey, da ist die Lampe. Hey, wir müssen etwas tun. Aber dann sollte da Schluss sein, oder? Hätt ich gesagt. Oder da ist Schluss. Geht der Dummi. Weil die seht er nimmer. Und da herum, theoretisch der gleiche Zauber. Wenn ich bis da oben gehe. Und der Bunkerbau wurde zur Knobelei. Ich hab kein Blei mehr, schü. Muss ich so weit rauf? Na gut, sehn mer schon. Ich muss da sowieso noch aufpassen. Grad, dass du mei System einkriegst. Ja gut, das muss dann weg. Pass mer auf. Wie schaut das von unten? Ja gut, faktisch, das muss weg. Weil wenn du den Balken da dazwischen hast, dann siehst du aufs Ding hier oben. Auf das Tor. Bedeutet, das war wieder eine reine Schlamperei am Bayerischen Bau. Typisch. So, pass auf. Siehst das? Es kann da oben schauen. Ja, wir müssen da vorne ein bissel ausgraben. Dann wird das. Seh ich das Gelbe? Nein. Da oben ist doch finster. Da muss mei Lampe her. Aha, da sind wir. Das ist jetzt Brot. Achte. Ab da weckert. Ab da hinten sind 10. Ja, ich sag einmal, ich glaub, das ziehst mer noch zwei, drei Blöcke hinter, ha? Dann mach ich's geschickter. Drei Blöcke, was sagst du dann? Oder möchtst viere haben? Mach viere. Oder viere hinter. Man wird ja schließlich eine Eingangshalle, oder? Da warten dann die ganzen Kunden, die in den Bunker dürfen. Aber es war eine Mordsgraberei. Da kommt dann theoretisch Lass mal hingangen hier. Ja, nerv. Der krabbt jetzt, wart mal. Da bist du des Wahnsinns. Jawohl. Da geht e bissel flotter. So, des haut mal so weg. Hab ich noch en roten Bonjo, oder? Ich mein, ich kann ja mal zu Genüge noch craften. Pass auf. Die Nummer is fort. Des reißt ma aus. Da wieder e bissel Kohle, gell? Ja, dann komm jetzt. Bis da her. Die Mauer rundum. Alter, wer is mit grob bist du hier? Und die Ecken, ja, die müssen wir wohl die Ecke bauen, gell? Da können wir noch irgendwas reinbauen. Irgendwas zur Zierde, oder? Dann wird das Kammer nicht ganz so groß. Aber was kann ich da versprechen? Wir haben nie wieder Ressourcenprobleme. Den Stein haben wir genug. Moment. Gscheit bauen, gell? Damit der Bauer keinen Fusch sehen. Ja, wart einmal. Hier ist der Pfusch am Bau. Was sagst denn, hast du was? Für eine Handvoll Steine, was ist denn das da? Der Forbidden Redwood Wall. Ja, bist du damit schön? Bei der grellen Farb brennt dir die Augen aus dem Schädel. Ja, wollt ich haben. Klangen die 40? Magnettitte. Grad mol zu. Do is irgendwas drunter spawnt. Jetzt mol bis do her. Oh, do der Übergang. Ich glaab, des müssen mer uns noch überlegen, oder? Wie ich's mach. Vielleicht findt mer e Alternative, damit's schön ausschaut.